जोंनि मुजो रेडी हिंगे संग tabuk butui a snam pai ke ko sui a koi ready हिंगे संग tabuk bono ane mui hello dolok norok joto non tisa hanyo hailam sogo ani YouTube channel o hinkhe norok tinin video bahanyo pulan simi paithak jaranai tongdi hinkhe tini diborang ta mui songnai hinkhe a pengnai mane a khainai cha a khainai thaijingo phalnai rok phaiye painai rok romani ru hinkhe norok on video no bahanyo paithak jaranai tongdi hinkhe tei ketalani video no nai tonga hinkhe like comment subscribe khaji sajagi tonga hangkai te direct musongpro malai sinai hinkhe nai tongdi le nongno samani ko a root hinkhe root a tini siniango phalnai rok khayo hinkhe narogui khata tabuk diboro khai sanai hinai mane umai khai sanai hinai hinkhe ko snamje ko hinkhe tabo ang bono snamnai hinkhe nai tongdi norok o video no ba paithak jara hinkhe tabo ang snamgra nai snampai norok baitei sa malai phiano do nai tonglai di ko finally a snampai ke ko sui a koi ready hiंगे sung tabuk bono a khaina bagui moso pias rok je nangmani obo sung tabuk ready khainai hiंगे nailai tongdi tan rok bo ang mai baksa ko snampai jak ko ang apeng na bagui oro ready pias moso bermaki sarika donia bermari ka hangate sauta hain bagui ko tabo ang odego a rinai cha teng teng ko जों khorok buroi jon phansa tai horo sana bagainya rakha ko hiंगे जों tabo o jaga o jesini majon ready kore ja omoni song oro roi rinai cha ko ridi bai kha do hiंगे जों o jaga tabo som runai som ko som rikha hiंगे जों tabo o jaga o tui kisa riwoi tui ozon khai riwoi kholopnai ta hiंगे nai tongdi जोंनि मुजो ready हिंगे जों oro tabo butui je nangmani runai cha ko hiंगे जों butui je nangmani rikha hiंगे जों tabo o jaga o rong naithokna bagui mane color naithokna bagui kisa sutui runai sutui hiंगे ko जों tabo sutui kisa runai jate color naithokna bagui ko rui rikha hiंगे जों tabo oro buti bo rijak hiंगे जों bono tabo kholobui box salai sinai ta ko finally ar mui box sai rikha hiंगे ulon rok bati sa malayana ko tabo kholobui box sai rikha mo hiंगे tagdi boro jon phansa songka mo hiंगे tei horo jon phansa sanai hiंगे tabo bono fridge o dai toni runai ta ko je ane mui pura kutuk tongkha khorang khanai tong gudu rong mani hiंगे tikisa te bwkha hamby kudu gathon ufro direct nailainai ko nailaigra nai mui kunai je thaske kutuk tongo kholab rignai jaisa ane mui khaimani finally done munkha ane mui munkha finally apeng mani done an champili tamu hiंगे dud thumna thangthong hiंगे tabu hiंगे dud thumna thangtongo nokta nokhana mui songkaboi phaijak a khaiye hiंगे tabu hiंगे dud thumna thangtong mabai genai hiंगे tabu hiंगे lama ota nai tongdi kata sini robot bagano
Thum na bagui. Ui. Tabuk ra mai sing ni jora. Joton saiman. Joton saiman hai di ba. Ke no nai chung di. Dut bwsuk hai phunuga na tabuk to onek dut komi jak. Hingke tabuk hingke ang dut thum nai. Nok no dut phunuga na do sin dut bwsuk hai. Dak to emne dut komi thangbai kha. Sukang ni sai onek komi kha. Hingke to phano nai di ta. Ayang go khai ma thum nai. Hingke ang khai yang sakau thum man ta. Ta phan bak sang ga cho kupulong no phayo. Dut chikolai trong khu. Dut chikolai trong khu. Ta ma sini doi dut tha kya. Koro. Bwsuk khai. Baksa onek kom. Baksa dut onek kom hayu ta. Hingga belai bo. Kelainya zorang hai be belai munoi nyaji. Hingga belai bo onek munoi kelai trong mai kha baksa. Ni khen norok bai. Baksa ngai cho dut kupulong no phayo. Ko tabuk thum lai na jo. Nai je pra nai chok tung tung bla ha. Pra na hai da sala pra nai chok tung tung. Saka puta nai chok tung tung robot. Ko nai je nai chok tung tung. Ko sini dut kelai chong ko hinai thum ya ko. Disruption pore thum nai hingi no tabo ang. Kisa sin bagan guri phunuga no bumsuk dut hai. Hingke kaisa bu hangke dut cha phayo do. Mane dut pra kupulung khai hayo tabo hingke nok no obo tini dut cha mala de kupulung nok no phunuga no nai di tabo. Kudu yang ngai josan dut kupulung hi mane yang di yo ngai tiksa dut thai ko nok na iko obo hingke dut cha pungo obo kaisa I tolani kaisa obo pungoi bakhleo nge ajaga thangna hari isa leta pata klai gonpuro gota glass klai ta hi tin mo glass klai haw klai ta ko amon bagai nge amo pungle ya obo hingke dut cha phayuta nge norok no dut klai chong khubla ngai thumya kho ngai iko naji yang hingke dut tiksa kabang haibai uta iko yang go hingge pra kupulung mo ke sana snai jong khable se mar nai ko ayang rogo joton kupulung yang rogo yang di yo ngai sa dut phayuta aiko ke tabok disruption pore se sang dut phum sinai ya thampui ko ngete sa tongoi se sang dut phum sinai nyong no phunu lika tini hingge amo glass dut kalai liana ang jawan somata hingamon bage abo tolani kisa punglia hingge video bisilok hangka hangkai bo saya hai diba hangkai tinin video msuk jora no khaichinai kya o jaga no mothak jaksinai hingke disrupsa tongoi sung dut thumboi no thangsinai kya hingke nongni support nango hingke norok ano support khaji nge nok support khaike sang bote bo bwkha rok srangai video rok thu ri ngo tamsanai sanar yang thong video rok upload khanya musungo haidi ba hingke norok support khaji ano hingke tinin video o jaga no mathak jaksinai tei jotono kaham tongbai dita gang bo kaham ngai to video khayo norok bo kaham tongdi hingke ani video no like khaji comment khaji share khaji subscribe khaji sajagi tongha hingke share khaji kwbangma borok no ano bo cinema nang thon haidi ba hingke amon bagai hingke bye bye next vlog on rok bai tisa hanyo hai dakti no malai tongo.